Тажаған жоқсың ұшындай жашуды. Ұялбайсың? Мен мысалы тажадым. Байкем, қандай кішелі? Тем более біз жаңын жаша баштағандағыз. Қарыз алғандан кейін беріш керек деп тұрамын. Әнкен аларымаға қарыз, а сен маға іштейсің. Подвалдарда арғай істерлерді мұшташ бақша тапшым. Бір түрінерден Адыл Байкемен көріп байқап қалыптыр. Үшінші мен сенсіз жашай алмаймын. Кейбе баға. Адыл деген Байкеден қарызға ақша алдың білем. Не болды? Бір! Нормально, сырсалет шығат анан ақша. Так, қана ұшынды 10 жылға отырасың ғой деймін. Не деп дөріп отырасың, айтшы ал. А сен не деп дөріп отырасың, балақай? А? Мен сені қай жақтан сұрып шыққанын ұмытып қойдың ба? Мүмкін. Сен ұшыл қарыз болған адамдармен басқаша іштесіп көресің. Қиқырма жөнінде сөйлесеміз. Мен қарыз болған адамның барлығы жаман адамдар емес. Алар уағында жұмыста адасып қалған.